Hi, good morning sakantinan. Ia pringni bako dal·e marathon race ka·na am·engchim. Indiba anga srapama srapjawahama. Na·sini mikka wanigimin roaia. Nibo mikka waenga. Nibo da·o iangni anga srapa ong·ode katgen, aro na·songnaba mesokatgen, mairokom. Niangbo ripengrang. Da·o anga 12 baja sokna am·engjok. Srapora katna, srapjaora katjana. Mikkade waenga, bang·e wama wajawama. Da·o dipete bang·jaenga, da·si bang·kalachim. Ripengrang, da·ode katna gita chest number-rangko ra·tokmiting. Jerangan mijalo ra·na gita man·jaha, da·o chest number-rangko aro jersey cholarangko ra·enga, gantokenga. An·tangtangna sanditokenga. Unirangan ong·a, da·o participate ka·nagiparang. Niangaibo ripengrang. Ripengrang, mikka wani gimin C block dakaha. Ia nibo. Chola ganaha. Tip-top ong·aha da·ode. Katna ready ong·engaha chinga da·o. Ua playground ba ua sorokona re·angenga da·o, katna gita. Niangaibo ripengrang. Na·simang chingni katarangko nikangna gita man·gen aro prize on·arangko nikangna gita man·gen. Ripengrang, nibo soroko line ka·tokengaha manderang. Iarang angni ripengrang ong·a. Are chinga katgen, man·oba man·jaoba participate. Jeba ong·china, man·anide kal·a ong·ja. An·tangni bilkon ka·dongja, maina bilgri. Iarangan ong·a nibo participate ka·nagiparang, bang·aha mandede, sagnirang ong·ekon. Ripengrang, niangaibo, na·simang nikangaigen chingni katarangko aro last-o jerangan man·achim uarangko mesokatgen na·songna. Kattokengaha, kattokengaha. Da·sipilen manderang. Ao, man·jajok. Neng·jok, da·ode sokbapiljok chinga. Time pass kattokaha. Da·ode breakfast ka·na gita line ka·tokenga. Badi an·tokenga, badi an·tokenga. Ripengrang, da·o chinga katani ja·mano planning. Cha·nasa cha·na, kamnade gri. Chi ronggni cha·a, roti gilbri. Donangpilaibo, na·song ja·manchi sports office-niko collect ka·aibo ne. Ia DC-ni signature-ko man·kujaenga, DC Jens aro sign ka·gen. Aro chongenchim ong·ora bisong nio chongenchim ong·oba, bisong 5 kilometer-ko cover ka·jok ne, 5 kilometer. Ripengrang, da·o chonchongiparangna on·na a·bachengaha, bisong jerangan first position, second position-ona tangdoachim. Uamangko na·song nikangna gita man·enga ian. Ripengrang, niangaibo. Aro me·a bi·sarangoni sakgni donga, Hezekian B Sangma aro Mian Yang M Sangma. Hai na·simang sakgni ibanbo mikkangchi. Magnum B Marak. Na·song name nikatjaengakon. Magnum B Marak, Arya Nora M Sangma. Na·songna mesokatgen. Mo? Iba 5 kilometer-ko 7 years-o cover ka·ode altu ong·ja mo? Altu ma altuja? Anga chanchie saoba dal·giparangna baten bisong sokchenggen ming mo. Da·o, hai, congratulations. Da·o me·asa bi·sarangna ebaskana. Hezekian B Sangma aro Mian Yang M Sangma. Hai, ia bi·sarangba chonchongipa ong·genchim ong·oba, saksara 8 years, oh, saksara 10 years, saksara 11 years. Ineba dal·dalgiparangna bateba bisongba sokchengahani bilongen fit ong·e rakkienga aro nikatna gita man·gen mo sakgnini physique-an bilongen nama mo. Biceps, triceps-rangde dongjakon. Aro pangnan anga nike agana taska Whitney Sangmade an·chingni nike physically nigenchim ong·ode bede an·ching baksa compete ka·enga mo. Bede da·o bini jak samsa dongja mo, indiba bia an·ching baksa compete ka·enga, pangnan compete ka·enga, aro complete-ba ka·enga, nimin dingtangmancha binade boksisrangkoba on·ronga, indiba da·ode bia oldest category ga·akanga. Ian bisongnaba changsare congratulation-ko on·na gita sika. Da·o an·ching joljol merit-o nibaskana. Skanggipa me·chik dolona ibaskana mo. Skanggipa me·chik dolni bimingko mingatna. Anga chanchia ia da·al man·gipa dokatna. Gnigipa position-ko man·aha Chiginchi Jimoman. Chiginchi, anga chanchia ia Chiginchide mikkang gital mo. Hai binaba jakparangko rake dokatna. Bisongni bang·e practice ka·ani kri bisong da·o biterangko man·angenga ne. Aro dal·bata biterangko donsoenga bisongna mikkangchi. Aro skangba Ripengrang, iarangan second, third ong·a. Aro first re·baenga. Ia na·songna mesokatenga, ripengrang. An·tangde participation ka·asan ong·a ia. Mainanoba neng·a, neng·a ia. Union participate ka·ate roasan ong·a ia. Morning walk ka·a gita dake. Iarangan ong·a, first, second, third. Me·chikrangoni. Niangaibo. Photo ka·na nanggen, ia madam baksa photo ka·na nanggen banner-o. Da·o me·asa category-ni baskana mo. Hai, congratulations sakantina. Da·o me·asa category-ni baskana, gittamgipa biapko man·aha. Bhisma Dev Hajong. Bhisma Dev Hajong. Hai, iaba mikkang gital ne. Anga chanchia biaba police recruitment practice ka·engakon dakgen. Ong·ama? Dakjok. Bisongba bite nangangengjok da·on. Da·ode ere gittimkuenga, da·o minade da·o jasa jage. Jasarangsa nangagenokon. Da·o gnigipa position-ko man·aha Boas K Sangma. Boas K Sangma, iaba bia gitalgipa mikkang ong·jamo, chingni athlete-an ong·a, biaba rake practice-rangko ka·enga, aro mija mangmang media-ni gita niksoachim, bere ia program, apsan program-on Ampatichi be·engami bere skangbako man·bahamo, hai unaba jakparangko rake dokatna. Skanggipa position-ko man·aha Tibar Ch Marak. Iade mikkang gital mansa ne. Na·ba police recruitment practice ka·engama? Maximum police recruitment practice ka·engamo. Aro nike salanti practice ka·genchim ong·ode, chinga da·o Meghalaya Games-ba donga. Chingna altugen ne, athlete-rangko man·a, namnama athlete-rangko man·a. Unigimin jerangan ia Meghalaya Games-o bako ra·na gita sikenchim, na·simang chingni open trial ong·mitingo re·baeming, trial-rangba on·e pa·aibo. Na·song gita dake namnamgipa athlete-rangko chingnaba nangenga ne, department-oba. Unigimin jerangan sakantinan, na·songnaba congratulation. Da·o jerangan maibo. Chingaba ia victory stand-o gitalgipa mikkangko Ripengrang, iarangan chongipa aro dal·gipa aro dal·sranggiparang ong·a, uarangan first, second, third-ko man·aha, ian mesokatenga na·songna. Da·alni video-de, ripengrang, na·simang sakantikon mitelbejok, chingni marathon katako nianganina. Unigimin iarangsan ong·aigenok, da·alni video-de. Unigimin nisogipa sakantikon mitelbejok, mainanoba na·simangni aibanina.